Agitation Thais.
Нұрсұлтан қаласының әкімі Алтай Сейдуұлы Мырзахметов, Ықылас көлі әкімінің орынбасары Ермек Әнірбекұлы Қизатов бізге таныстырды. Қош келдіңіз. Қадірлі қауым, сіздерге өз өнеріңізді сыйлаған бүгін қазақтың мемлекеттік симфониялық оркестрі. Көркемдік жетекшісі Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның еңбек ері, ЮНЕСКО бойынша әлем әртісі профессор Айман Мұсақожаева. Жүрек Қазақстанда еңбек сіңірген қайраткер профессор Бақытжан Мұсақожаев. Шақырылған дирижер маэстро Тигран Чиганян. Құрметті көрермендер, тыңдармандар, зейін қойып тыңдармандарыңызға көп көп рахмет. Келесі кездескенше бай қуат.